Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе республикӑри пур муниципалитетра та уй-хир ӗҫне пикеннӗ. Пуринчен малтан акана Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем тухнӑ. Унта ҫурхисем пурӗ 20 пин ытла гектар йышӑнмалла. Вӗсенчен ҫурри пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Батыревский тата Исток хуҫалӑхсенчи хирсене ҫитсе курчӗ. Ҫанталӑк панӑ вӑхӑтра хирсенче иртен пуҫласа мӗн ҫӗрлеччен техника сасси татӑлмасть. Хресченӗн кашни кунӗ шутра. Пур ӗҫе те вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелле. Унсӑрӑн лайӑх тухӑҫ илесси ҫук. Батыревский хуҫалӑхра ҫурхи ӗҫсене ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пуҫӑннӑ. Тулӑпа урпа акаҫҫӗ, ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ, удобрени сапаҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫӗнӗ йышши хатӗр пулӑшать. Ун пекки районӗпе те урӑх ҫук. Вӑл пӗр вӑхӑтра темиҫе ӗҫ тӑваять. Пӗрлешӳ пурнӑҫ таппипе тан пыма тӑрӑшать. Ҫавӑнпа техника паркне те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Ку енӗпе патшалӑх пысӑк тӗрев кӳрет. Хуҫалӑхра ӗҫлекенсем ҫителӗклӗ, ҫамрӑк та чылай. Пирӗн пинте ҫиччӗр утмӑл гектар ҫӗр хуҫалӑхӑн. Вӗсенчен пин гектар тӗш-тырӑ, 120 гектар улма пани тунӑ кӑҫалхи ҫул, 167 гектар кукуруза, 160 гектар однолетка, 350 гектар многолетний культурӑсем. Однолеткине под покров многолетка акса хӑварасшӑн. Ну, паянхи кун пирӗн агрегат агат Кировец К-700 Хорселкова ҫурхи тул акма пуҫларӗ. Икӗ агрегат тата сӳрелес ун тепӗр ҫырма хӗрринче унта 2.12.21 пӗр агрегат Кировец Такуана ҫинче сӳрелет. Ҫак шутласан 120 гектара вӑл кун-ҫур акса пӗтерет. 80 гектар сменӑна илсе пырать. Исток агрофирма уй-хирӗнче те техника шавӗ тӑрать. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхра урпа акаҫҫӗ. Ку культура 30 гектар йышӑнать. Ҫӗр пулӑхлӑхне ӳстерме им-ҫам сапаҫҫӗ, нумай ҫул ӳсекен курӑксене сӳрелеҫҫӗ, культиваци тӑваҫҫӗ. Кадрсем ҫителӗкли тата техника паркне те ҫулсерен ҫӗнетсе тӑни ӗҫсене кӗске вӑхӑтра туса ирттерме май парать. Юлашки ҫулсенче хуҫалӑхра комбайн, кировец трактор, сеялкӑсем, гербицид сапмалли агрегат туяннӑ. Мӗнпурӗ пирӗн акмалла 2000 гектар тӗш-тырӑ. Вӗсенчен те 300 гектар кӗрхи акса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне 150 гектар улма, 300 гектар сахӑр кӑшманӗ, куккурус 200 гектар, пӗр ҫул ӳсекен курӑк 100 гектар и ыттисем те нумай ҫул ӳсекен курӑксем. Лайӑх ҫанталӑк тӑрсан тыр-пулсен ӗнтӗ икӗ эрнере вунӑ-вуникӗ кунта ӗнтӗ акса пӗтермелле ҫанталӑкпа тетӗп. Техника ҫителӗклӗ, сӗрмелли, ҫунтармалли материалсем пурте пур, удобрени пур, механизаторсем, кадрсемпе пурте пур. Ҫӗр ӗҫченӗн тӗп тӗллевӗ – лайӑх тухӑҫ илесси. Ҫанталӑкӗ парсан кӑҫал та пӗлтӗрхинчен начар мар тупӑш тума палӑртаҫҫӗ Исток агрофирма ӗҫченӗсем. Пӗлтӗр тӗш-тырӑ питӗ лайӑх ӑнӑҫлӑ пулчӗ ӗнтӗ. Сахӑр кӑшманӗ лайӑх пулчӗ, улма та. Пӗлтӗрхи ҫул ҫанталӑк мӗнле калас лайӑх пулчӗ те тухӑҫсем питӗ аван пулчӗҫ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче кӑҫал ҫурхисем валли ҫирӗм пин те ҫичҫӗр тӑхӑрвунӑ гектар пӑхса хунӑ. Пӗтӗмпе тыр-пул лаптӑкӗ вара 35 пин те 135 гектар йышӑнмалла. Ку вӑл пӗлтӗрхи шайрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.